Transcurre el siglo XVII y nos hallamos en la galería de cuadros que posee en Bruselas el archiduque Leopoldo Guillermo, gobernador de Flandes. Acompañan al archiduque el conde de Fuensaldaña y el pintor Teniers el Joven. El pintor, aunque hombre palatino y de gustos refinados, siente predilección por el ambiente de los campos y ciudades de su patria y sale a recoger en su paleta escenas populares aldeanas. Sorprende con el realismo de sus ágiles pinceles a sus desenfadados y alegres compatriotas, a quienes capta en actitudes indolentes y despreocupadas. Los días buenos son los indicados para salir al campo con el caballete y plasmar en el lienzo los bellos paisajes de la campiña de Flandes y las escenas familiares campesinas. Y como no solo de pan vive el hombre, la atención del pintor se detiene ante el edificante ejemplo del ermitaño que hace penitencia en la agreste soledad. Le gusta sorprender a los cirujanos lugareños en la práctica de su rudimentaria ciencia. Penetra hasta la cueva del alquimista, donde se preparan los filtros de amor y se busca el secreto de la eterna juventud. Juventud que parece bullir en el inquieto corazón de estos viejos joviales. El pintor husmea por los rincones de las granjas y retrata a hombres y mujeres en el afán de sus tareas caseras y en sus trabajos agrícolas. Estas gentes sencillas, que trabajan y gustan de saborear los placeres que la vida pone a su alcance, son amantes de la compañía de sus semejantes. Por eso, las mañanas de domingo se reúnen a echar su partida en el juego de bolos o en el tiro de ballesta, en el que cruzan apuestas y lucen su destreza. Pero el gran placer de estos aldeanos es el de acomodarse ante una mesa bien abastecida y en buena compañía. El buen yantar trae el optimismo y el optimismo la alegría de los brindis y canciones. Con la alegría de vivir, el amor. Amor en todas las edades y para todos los gustos. Unido a estos felices momentos, el culto al buen vaco, que anima los corazones de los que saben entregarse de buen grado a él. No tarda en sonar la gaita, que con sus dulces y risueñas melodías
prepara los pies para la danza. Cuando termine el baile y concluya el día, todos regresarán pesados de sueño a sus hogares y en la apacible campiña de Flandes aún resonarán los ecos de la fiesta aldeana.